Buenos dias mga kabarkada. Kita ara kay kila kita si El. Si poste ate kita kwan design dol palo. Next time nyo si proba kita kaya yun. Señorita, muy amable, Okay mga kabarkada, nakabayal di aton poste, yasi kumugwal puno. Naina lang kita, kabari nakiabaho, otro dia lang tamin kasi ni may kuan kita payos ti o itcha may itcha pa yero, sa pay design si palo. Ra para sobra poquito cemento. Ponía lang yung plastering di arriba oh. At sila ko niya si hinahinay. Na next siya tanis ti oh. Otro poste. Okay mga kabarkada, si gusto ustedes de mi video, favor man like and share. Y también aquel mga naipa-subscribe, man-subscribe ustedes y man-click el notification bell para updated ustedes en mi next video. Gracias.